Qaqortumi mittarfiup atorneqalernerata kingorna suliffeqarfiutillit neriuuteqarlutillu takorluugaqarput. Unnuisarfiilli amigarluinnalereersimapput. Der mangler massiv overnatningskapacitet. Unnuiffissanik amigaateqartoqaqaaq. Tamanna ajornartorsiuterujussuuvoq. Marlunngornermi aggustip ulluisa aqqarngani Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Aalisarnermut ingerlatseqatigiiffik nutaaq INUA Fisheries Greenland ApS 56-inik piginnittoqartoq pisassanik agguaassinissaminut qinnuteqartunut ilannguppoq. INUA Fisheries Greenland ApS nunatsinni sumiiffinnit qulinit sinneqartunit piginnittunit tunuliaqutserneqartoq Naalakkersuisut 2026-mi pisassanik agguaassinissaanut qinnuteqarpoq. Pisassat akuersissutillu tunissutaanngillat inuiaqatigiillu sinnerlugit ajunnginnerpaamik akisussaassusilimmillu pisuussutinik ingerlatsinerupput siulersuisuni siulittaasoq Jens Peter Larsen oqarpoq. Aallaqqaataaniit sapinngisamik inunnik amerlasuunik nunatsinni piffinnit amerlanerpaanik piginnittoqarnissaa kissaatigigitsik siulittaasoq nassuiaavoq. Taamaaliornikkut aalisakkerinermi suliffeqarfimmik ingerlatsisoqarsinnaasoq ataasiinnarmillu annertuumik aningaasaliisoqanngikkaluarluni innuttaasunit siammasissumik pigineqartumik pilersitsisoqarsinnaasoq taanna isumaqarpoq. Taamaaliornitsigut neriuutigaarput nunatsinni aalisarnermi piginneriaatsimik nutaaliaasumik ingerlataqarneq maligassiuffigisinnaasallugu siulersuisuni siulittaasoq Jens Peter Larsen oqarpoq. Naalakkersuisut 2026-mi siullermeerlutik pisassanut neqeroortitsipput. Pisassiissutinik niuerutigineqarsinnaasunik nammineq pigisanik aalisarnermik naalisarlugu PNNP-mik qaleralittassat 2468,5 tonsit, saarullittassat 1950 tonsit aamma nataarnartassat 166,6 tonsit pineqarput. Nuummi qeqertanut Royal Arctic Linep umiarsualiviani ammoniakkimik aniasoqarmat politiit qatserisartullu ullumi ulloqeqqata siorna ulapputeqarput. Kalaallit Nunaanni Politiit Facebookikkut taama allapput. Politiinili sillimasut pisortaata navianartorsiortitsisoqanngitsoq ilisimatitsissutigaa. Ammoniakkimik aniasoqalermat assersuisoqaleraluarpoq. Ammoniakkimillu aniasoqarunnaarmat assersuisoqarunnaarpoq. Politiilli pisoqarfimmi suli misissuipput. Nittartagaq una nutaaq Business in Greenland.gl inuussutissarsiutinut aatsitassanullu naalakkersuisoqarfiup paasissutissat assigiinngitsut pillugit nittartagaa ullumi atorneqarsinnaalerpoq. Inuussutissarsiornermi niuernermilu qitiusumik suliassaqarfinni paasissutissat innuttaasut suliffeqarfiillu pisariinnerusumik pissarsiarisinnaalissagaat pisoqarfiillu attavigisinnaalissagaat nittartagaliornermi anguniarneqarpoq. Takornarianut akuersissutit uumassusillit sananeqaataasigut kingornuttagaasunik isumalluutit, sermimik imermillu avammut tunisassiorneq, avammut tunisassiornissamut akuersissutit, suliarinnittussarsiornermi nittartagaq nittartakkami misissuiffigineqarsinnaapput. Greenland Energy Companyp misiliilluni qillerinerit ukiamut aallartissinnaallugit naatsorsuutigaa. Naalakkersuisulli Múte Bourup Egedep oqarnera naapertorlugu tamanna piviusorsiornerunngilaq. Ingerlatseqatigiiffiummi akuersissutit assigiinngitsut suli amigaatigai. Uuliasioqatigiiffiup Greenland Energy Companyp nunap qeqqani misiliummik qillerineq ataaseq ukiup naannginnerani aallartissinnaassallugu naatsorsuutigigitsik sapaatip akunnerata siuliani allagaqarpoq. Taamaammat isumaqarpunga piviusorsiortuunngitsoq ukiaru suut tamarmik taama. Nunanut allanut inuussutissarsiornermut aatsitassanullu naalakkersuisup Múte B. Egedep oqarnera naapertorlugu ukioq manna misiliummik qillererusunnerat piviusorsiunngilaq. Tassami uuliasioqatigiiffiup misiliummik qillerinissamut akuersissuteqarfigineqarsinnaalernissaanut tamanut tusarniaasoqaqqaassaaq, nalunaarusiortoqassaaq, suliniut nassuiaatigineqassaaq, kiisalu qillerinermik suliniutip avatangiisinut aamma inuiaqatigiinnut kingunissaannik naliliisoqassalluni. Uuliasioqatigiiffik atortuutiminik akuersissuteqarfigineqaqqaarani nerlerit inaannukaassiinini pissutigalugu sakkortuumik mianersoqqussuteqarfigineqaqqammerpoq. Ingerlatseqatigiiffillu malittarisassanik unioqqutitseqqissagaluarpat akuersissutinik arsaarinninnermik imaluunniit killilersuinermik atulersitsinermik kinguneqarsinnaasoq, piumasaqaatit sukannernerulersinneqarsinnaasut, pisussaaffiliisoqarsinnaasoq akiligassiisoqarsinnaasorlu Múte B. Egedep ilanngullugu oqaatigaa. Akiligassiisinnaanerit allallu ingerlanneqarsinnaanerat aamma periarfissaq. Naalakkersuisut suliniutip sumut killinneranik paasissutissiiartorlutik ukiarpallaannginnerani Ittoqqortoormiinukarnissartik pilersaarutigigaat aatsitassanut naalakkersuisup Múte B. Egedep aamma oqaatigaa. Qulequtarisarput maanna sammissavarput. Qaqortumi mittarfiup atorneqalernerata kingorna suliffeqarfiutillit neriuuteqarlutillu takorluugaqarput. Maannami unnuisarfiit amigarluinnalereersimapput. Aasap ingerlanerani takornariat siornatigut Narsarsuakkoortaraluartut toqqaannaq Qaqortumukartalernerat inuussutissarsiortut malugaat. Unnuisarfinnik amigaateqarneq unammillernarnerpaat ilagaat. Der mangler massiv overnatningskapacitet. Unnuiffissanik amigaateqartoqaqaaq. Tamanna ajornartorsiuterujussuuvoq aamma illoqarfiup ineriartornissaanut. Martin H. Christensen Qaqortumi Kujataanilu Sulisitsisuni sinniisoq Qaqortumi neriniartarfimmik Café Kuunnguamik piginnittuuvoq. Mittarfiup aprilimi ammarneqarnerata kingorna neriniartarfik isertoqarnerulaartalersimavoq. Ineriartornerli aatsaat aallartilaaginnartoq taanna isumaqarpoq. Der er en øget optimisme, der bliver Isumalluartoqarnerulerpoq. Assersuutigalugu angallatinut bussinullu aningaasaliisoqartarpoq. Akunnittarfiliortoqarnissaanullu pilersaaruteqartoqarluni. Nutaamik akunnittarfiliornissamut suliffeqarfiit pioreersut arlaqartut aamma Kuunnguaq Café qinnuteqareersimapput. Akunnittarfiliornissarli utaqqinarsinnaasoq Martin H. Christensen oqarpoq. Der går nok et par år, før der begynder at være Kisianni immaqa ukiut arlallit qaangiuppata aatsaat unnuisarfiit amerlanerulissapput. Sanaartorneq sivisussaaq akuersissuteqartoqarnissaanullu piffissaq aamma sivisusinnaasarpoq. Kujataanut umiarsuarlutik takornariat timmisartorlutillu takornariat saniatigut siunissami aatsitassarsiorneq inuussutissarsiutini aamma initussanngatinneqarpoq. Turisme og minedrift helt sikkert bliver Takornariartitsineq aatsitassarsiornerlu Qaqortumi inuussutissarsiutigissallugit qularnanngitsumik siunissami pingaarnerpaassapput. Maani inuussutissarsiornermut sunniuteqartorujussuussapput. Aatsitassarsiorneq ingammik eqqarsaatigalugu tamanna malugereerparput. Kujataanimi kuultisiorfiup Nalunap ingerlanneqareersup saniatigut Nanortallip eqqaralaannguani Amitsumi graffitimik piiaaffissaq piareersarneqarpoq. Qaqortup Narsallu akornanni aamma aatsitassanik qaqutigoortunik Tanbreez siunissami qalluissalluni piareersarpoq. Aatsitassarsiortut aqqusaartarnerat Martin H. Christensenip neriniartarfinnut malunniuteqarnerarpaa. Det er mange mennesker, der kommer igennem byen. Aatsitassarsiorfimmi sulisut amerlasuut nalinginnaasumik illoqarfik aqqusaartarpaat. Tamannalu sullissisunut pingaaruteqaqaaq, taakkumi aningaasanik maani illoqarfimmi kaaviiaartitsipput. Kujataani Qaqortumilu Sulisitsisut sinniisaat Martin H. Christensen juulip qiteqqunnerani apersorneqarpoq. Colombiap kitaani nunap ataasinngornermi sajunnerata kingorna inunnik ujaasineq ingerlanneqaleruttorpoq. Maannamut inuit 111 inuunerannik naleqartoq 87-illu aqqunartitertut nunap præsidentia Abelardo de la Espriella inuiannut oqalugiaammini taama oqartoq nutaarsiassaqartitsivik Reuters allappoq. Colombiami nunap sajunnerata kingorna nuna tamakkerlugu ajunaarnersuaqarnera nalunaarutigineqartoq Reuters allappoq. AFP-p nutaarsiassiinera naapertorlugu Colombiap kitaani mittarfiit minnerit arfinillit timmisartuussiunnaarallarput. Nunap sajunnera 7,4-mik uuttorneqarpoq, nunallu immikkoortuata kitaani Chocomi aallaaveqarluni. أقسم بالله العظيم. Syriami eqqartuussiviup nunap præsidenterisimasaa Bashar al-Assad taassumalu nukaa toqumut pillarneqartussanngorlugit eqqartuunneqartut nutaarsiassaqartitsiviit DR aamma AP allapput. Syriami ukiuni 14-ini sorsuttoqarnerani inuit millionit affai toqutaapput. Tassungalu atatillugu præsidentiusimasoq qatanngutaalu inunnut sorsunnermilu pinerlussimasutut eqqartuunneqarput. Eqqartuunneqartut illooraat Atef Najib nunap iluani sorsunnermik aallarnisaasimasutut aamma eqqartuunneqarpoq. Bashar al-Assad qatanngutinilu 2024-mi Syriami sorsunneq unitsinneqarmat Ruslandimut qimaapput. Misigisaq immikkuullarissumut, tassa aqagu pingasunngornermi seqernup pulanissaanut Islandimi piareersartunnguaqarpoq. Islandimi taartuinnanngornissaa ilimasaarutigineqarpoq. Islandimi nalunaaqutaq malillugu unnukkiartulernerani seqineq pulassaaq. The solar miracle just last for Taarsivinnera minutsi aappaa avillugu sivikitsigisussaavoq, inuunerilli sinnera eqqaasassarissavat. Islandimi 1954-imi kingullermik taama pisoqarpoq. Taannalu sioqqullugu 14.33-mi kingullermik qaammatip seqineq Islandimi naleqqissaaqqavaa. Tullissaa 21.96-imi pissangatinneqarpoq. Pisussamut atatillugu Islandimi takornariarlutik tikeqartut 20.000-it missaaniinneqarneqarput. Tamakkuupput unnummut TV-kkut nutaarsiassaatigut. Qujanaq malinnaagassi, ajunnginniarisilu.